puji bersama mengulang Tuhan. Siapa yang bersama berpengaruh ibadah sama dibangun dulu jalan yang berbeda. Boy hamitoh ibadah sunnah lama muji pasangan buahmu. Jalan yang hari Tuhan yang memberikan iman. Ukapma rohani berpikiran saya lewat matur di badan ini. Angger boy waktu siang di bagasan Yesus Kristus matanya kami berdoa. Amin. Korasma kita salurna. Dalam dena doa akalua naina polongan turpu dihita di minggu okuyon iman adine siar surat ni Rasul Paulus tuhuriaro iman Rom 1 ayat 10 sahatu ayat 25. Rom 8 ayat 10 sahatu ayat 25 puja roman kita salurna jalan tapayu hidup ma bagasan rohata ayu rajun akasi tauno dihasiano hirana swadundo marti bakon hasangapon si papataro kita solo ayu manundo nasa nabi mopai paimainau tikina asa di papatarana anak ini bata aitu habusudo di patudu nabi mopai dadesian nomona tung binaheni paling kosan turut makiri paluang nama nabi mopai sian pangadopan hamaruan sahat Tuhan wau hasangapona di aga anak di bata aita butun saitong dupe rat marhui jalama bebe masa nanti mopai aku ni nahita akan manjalo patumonaan itu di marhui-hui di bagasan hata painai mau haangaho asa disimar haluaho pamatangka aitong dupe makirin hita akan madua alay mono ni ida na hinirimi dan pakirimon de dohono ay madua hirimon ang golun di ida mata alay mono makirin hita dinaso tayo dupe marbenge roha mahita paima imahosa ido ang usaha damang denina doa nahina kolongan ia surat Romon ima salah satu surat nagok pemikiran teologis nama saya jalan turku tasadarion ima Rom 8 ayat 10 di ayat 25 ima nama dolhon asa akra posea potong magpakirimon di bagasan haposeao na tuhu di bata molo mangadobi ragami akka si taono doho akka namasa obertu si dirajumido ya turpukon somon alus kuhala Jahudi naso posea du Jesus Kristus nama arahei halak Kristen laos marhide turpukon maina nagabe bohal di muriaro jala bohal di hita lalu manjagahon ngon nasida sian aka pangajarion dohot pangalaho namaralo tumulu haposeao masito di hadidan kong apostel Paulus mulut apamangan di ayat 10 ia si taono ni akan aposea di hasiangan tungso sadia doi martibakon hamuliao si papataro ni di bata di haruana masuk air rajuni akasi taono di hasiangan hiro
maswadongo martibakon hasanapo si papataro tuhita sudu. Dipadinggang ni Apostol Paulson jupang do nang pangajario tu aka na posea tu huria rom asauna ganggu jala momos mohana moloro aka si taona maraga tutu aka si taona na bui mangunai tu aka na posea baik si taona naros yang keluarga, baik si taon naros yang si sopo, dongata di humayanta, doang akalan naas. Nabui membaik ganggu jalan lomos rohani. Penderitaan yang kita alami, baik itu dari keluarga, baik itu dari saudara-saudari kita yang seiman, penguasa satu marga, atau orang-orang yang di sekitar kita, acap kali atau seringkali membuat kita menjadi tertekan, menderita, bahkan putus asa. Alai mula masa kasih tahun ini, naikon dong di bagasan Kristus doakan aposiai mengadupi saluhutna jalan di bagasan pakirimon tuli bapa. Natu pampahon lobi siang nahmiremi akka naposiai. Seberat apapun, sebesar apapun pergumulan yang boleh kita hadapi, itu jauh lebih besar melebihi Allah kita yang mampu melakukan yang begitu besar di dalam kehidupan kita, yang tidak dapat kita selami secara pikiran kita manusia. Damandaina Molotabere di buku Edeta nomor 520 ayat 1. Partangisan duhape anggu hasianano holso arsa sahipe saimanosa do toto ikon songgok hamatea tusudena jolmai aisudedo manea alani dosa. Penderitaanlah yang terjadi di dunia ini, semua itu akibat dari dosa kita. Itu adalah hukuman. Jalan Marhite buku ED 520 di Palino jalan takas manggubar saya adon doa kasih pikiran, saya adon doa kasih tahu arsa salele kita mangulu di Portidio. Imauhum ala didosai ala dan maduk gabehola arsa ma torus di bagasan monita. Saya adundu akal siroha nabui tadani jalan nabui tajalo di bagasan monita. Jalan dengan dina ikon taokuhon godang dolas niroha dohot olok-olok nata alami salele kita bangun molotari mamrimani jalata bilang-bilang macai bodoh kelas niroha nadilehong dibata di bagasan panggiota jalanana yang odolon nih di buku edei jalan diturpuk sadario imadahong lantas niroha naboi masa nimun di alka naposena margati sorindo arsa nang las niroha dada HP hola naposeai makiri di hapataran anak di bata alai dohon do nasa napinopa paimai mahon tiki didok di ayat 1 siya ay manundo nasa natinopai paimai mahon tiki asa di papatar akka
habusu hondo di patudu nati nopan dari siang lomona tung binaheni na patudu osal buasa ala marpagulungan tu hapatarani aka anak ni bata tunasa na tinopa naik songon pakorhon ni dosa ni jorma tu aka na tinopa nagabe doho kona uhu rak mabebe ala ni pambahena mabebe melihat Indonesia ima sakit bersama. Kalau sahabat perempuan jala ina dong nama boto songo dia do hasil nama bebe. Jala ala dong nasi tawa sahira songo nama bebe ala dodok ni si tahu. Songon pakor dosa ni jolma tu akan ditompanai gabe dohot kona mabebe ma saluhut akka namamun. Songon hidup nam hapataran anak digata mabuan lasiroha tunasa na tinompa. Kedatangan Tuhan Yesus ke dalam dunia ini membawa sukacita bagi setiap orang yang percaya untuk mau menerima keselamatan. Dan tardai kita akan jolma lari siang kenyataan. Ayo propidion do kita marina. Ido umbahan di Godbarhom Apostol Paulus si taonom na di Portigion polahira nama bebe jala marahboy di Godbarhom di ayat 20 ay tabotol sekong perak marahboy jala mabebe nasa tinopay akadia maharowa si taonom na diadupan ni Paulus ng perong hati-hati. Mulu si tahun ini si Paulus boy tajaraha di 2 Korintus 10 sana ayat 22 sampai 27. Ima di sini didahului mangimuton jauh. Dui dilele jalan dulu salutna ala mangulahu ima margarita nauli nasida. Sonido nang si taon ni Huriarong di Hasogoho hala akalongan sa bangsona jala dime do nasida asa manadikon aporseaona ido umbahan di Godbarhom si Rasul Paulus doa manginang si taon nasida marhui manang mabebe ala tu mastai hasil si tutu na dialami nasida. Dan holang akan tinopa na marhui jala mabebe. Ala do akan posea na majalo patunmonaan ni kondi. Ala na ikon akan posea di panindangnya ni Apostol Paulus semua duduk di ayat 10 nama dulhong iya si taon ni akka aposea di hasiama tunso sadia doi marti balkon hamuyao nai si papator di bata kita soto. Secara universal tentu semua umat manusia akan mengalami yang namanya penderitaan. Tidak terlepas itu baik Kristen maupun non-Kristen. Semua orang yang di dunia ini akan mengalami penderitaan. Namun secara spesifik, kita sebagai orang Kristen menderita karena iman. Kita menderita karena memikul salib. Karena status kita sebagai anak Allah bukan lagi sama seperti dunia ini.
bagasan rohata palinahon haamahon asadisi marhaluao panatampa. Di bahe di ayat 20 di pasunggul hondo tuhita taringo tu pakirimo di aka naposer. Pengharapan bagi orang-orang yang percaya. Ay diharoni Kristus hido hasisikop ni hapapataran hamuliaon ni anak ni dibata. Jalan si marhaluao pamatanta di padua kita siang puaso ni dosa doho hamatea. Ulang maholang akasi tahu ni nasai tay paimo-imo manggugui rohata gabi lupa kita na adondo hasanapo nasipai laut tasur. Jangan hanya penderitaan yang menjadi pusat kita, tapi marilah kita melihat kepada Allah. Kita memfokuskan diri akan apa yang ada di depan nanti. Marpakirimo berpengharapan kepada Allah. Akaaha nabui tajalo dihamulu sungguh. Dari si kaum hidup nagabi pusat mana nagabi sentra nangai tapaimo-imo alai pakirimo hidup di bagasan di batang polan akana posiado nabui marnida pakirimo hasanapo so ima hapapataran gabe anak nida puasa Allah haposiao nidu posmiro haidu di aka sihirimo jalan pamutuan na tentu tarimo tunaso di ida. Berpengharapan meskipun kita tidak melihat, beriman meskipun kita tidak melihat. Siapa dari kita yang pernah melihat Tuhan Yesus? Tentu tidak seorang pun. Tapi kita memiliki iman dan kepercayaan bahwa Allah itu ada dan Dia bekerja di dalam kehidupan kita. Marpakirimo nampe nasib ida. Manangise nau makaposiani jala makilala hina naswadondo si taolong sonari martibakon hasana posur pasti begetma manao si taolong manao parukino ala jahubado paradeho hasana posur pos marohata dan pasubuon ni dibatahi. Saya tondo diurubi dibatahi mengadopi sude akasi taon di bagasan panguluatan. Benget manau nasa pasorio nasonggo dan olo manarita mana madeni. Balisa saya tondo marsigautu tu Jehovah asa di pamona kita misasiano gabi boy sahatu hasanapo sungguh marberi roha di bagasan panguluatan. Marhaposnya mahita jalan di minggu okulio lima minggu na marapatan say tondo mangarana mataku tujahu mataku terarah kepada Allah na di palingon duhita marhite tulpukta di minggu sadario unang say bola manata tu si Paulo asal naman din
asal nang tubuh kita. Nungan para di caruba kita, hasangapon si jalo otak di ansur. Tusi mahita manata, asa mardeka kiro mahita, maka menakon sude si taono di hasano, di portidio. Jangan kita terlalu fokus kepada penderitaan kita. Jangan kita hanya menatap masa hidup begitu berat beban yang kuhadapi, begitu berat penderitaan yang kuhadapi, sehingga kita merasa menjadi jauh, hilang damai, hilang sukacita, dan itu yang membuat kita semakin jauh dari Allah. Gabi manungkur mahita, gabi mandiri mahita, dan kabere. Ayah adondu di batang, lah manolong kita. Ayah adondu di batang mengarihon kita akan aposel, dan pasukan akan aposiali manarita manangatili. Mengalu-alu mahita di bagasan si taon kita tujuh batang. Napaduaho na itopong mahita mangulu di bagasan pak kirimo akan aposiali. Kita diingatkan asa kita senantiasa berpengharapan kepadanya. Dan natasiram aposiali siang pak kirimo. Pak kirimo ni gabe haduon doi itu akan aposia asa totong masih bobot di aposialnya. Nampe masa akan nasuhar turoha doho pikiran. Allah dirajui rohana doho. Dan namun Allah tidak akan mengecewakan akan aposiai bahenoni pak kirimo. Jadi dalam reina doa takadungan na hinapulungan. Mula masa pe akasih tahu, mula masa pe akapamukilong di bagasan pamulungan. Marhike-hike purpukot di paimot duhita, di minggu-minggu pasionon, di minggu-minggu parukilong di batang. Marhike-hike anak na Tuhan Yesus Kristus, di paimot duhita. Unang saya tuh dok ni si tahu ni tadi mengarah mahita tu kita mulu peguk akan si tahu mulu peguk akan hamolo nama baik kita merasa tertekan tak alu-alu bermatu kita ay nasa si tahu na taalami nuaimo na di bagasan portidio ay nandoy membentuk kita asal letang kita di bagasan aposial. Si Pata damang dainang doha akadungan, si Taono manang penderitaan na tahalupi, buwi domang bayan jomai lam daw tuwing bata. Jala buwi domang bayan jomai lam jomang tuwing bata. Dia dulu nadaw lam nadaw dohi tatu di bata mana lam tapa joma lam mangarana dohi tatu di bata tapa mana jangan tapa usol-usol lagi di bagasan. Saya diperbuui mahita, saya tahu mahita marpakiri mau di bagasan di bata. Ay di batalo natuk paluang kita siang hamuuna dohon siang hamau marbugo mahita dalam mereka saya mengarang mahita di bata unang ma saya kasih tahu ini tata
tuli bata mahita mangaran. Amin matangnya mahita. Puji pasangan mawar mawar Tuhan. Nunggu pilih kami hataman. Nagari buhal dan sampai tujuan. Nagari sulu-sulu. Nabui gari fondasi di bagasan pangulunan. Gari habubuo. Lama ngadu di sudi gulmit hamawol. Sudi gulmit akan masa di bagasan pangulunan ni Tuhan. Go akan masa di bagasan pangulunan. Nama baikkan guruhanan. Nama bayani jujur terdekat hasil dari Tuhan. Oleh mati dibiho pergugui memahami oleh Tuhan melalui bisa saya paling memahami oleh Tuhan. Asa totong hani marpakiri Tuhan. Asa totong hani marah Tuhan. Asa totong hani mengaluan Tuhan Tuhan. Ay napaluma hani siyan hagumun siyan aga hamun. Saya ajarin mengambil Tuhan berdasarkan agama. Asa totong hani marpakiri Tuhan. Asa hatun sudah gulmit hamawol. Sudah gulmit ni pangulungan hari Tuhan. Pagugui hari. Bok akan namasa. Pokok akan hamawol. Nabui membaik dalam gulungan hari Tuhan. Ibu-ibu hari Tuhan akan namasa hari Tuhan. Virus corona. Nama baikhan Mabina. Nama baikhan Sibatun. Alai mahiti buali Tuhan. Naitotong mahani marhapurusan. Makoporsireho. Naitotong dudiramatiho panguluan. Diajari mo Tuhan. Asa totong hani matingakiroho. Asa totong hani marpakirimo. Nasa pasubon mo luhani akan aposya di bagasan. Nasa totong do di patuduho hani bagasan pangulunan dari Tuhan. Ajari hani bagasan pangulunan dari Tuhan. Memiliki pangsur-pangsur di bagasan Tuhan. Asa ganun tinggi, ganun ari. Lampari dalam diri hanya Tuhan. Mengapelasi diri hanya Tuhan. Asalan meparang dan hingga hanya Tuhan. Asal ulang saya tahu hanya Tuhan. Asal totong hanya berjalan di jalan ini hanya Tuhan. Nang sendiri Tuhan. Nang rencana hanya Tuhan. Nang pasti tahan hanya Tuhan. Saya rumah, mengetok, membuat pasahutun di bagasan mengenai hari Tuhan. Makanya imam hari Tuhan diganut program rencana yang mulia. Saya rumah, nama masuk-masuk dalam pandita rahat. Leher disuci, memasuk-masuk para lalu, bahwa saya luas semua Tuhan. Leher hasadam. Dami nasir kuih asa totong bui mardami balas niroha rap masih ditahan lau berpartisipasi maulah program rencana mulia nang aka yang aku nabi nalumehon di tengah-tengah keluarga itu siang nanggereng saat menanggung pasu-pasu Tuhan. Asa gabi anak nasi oleh aja jalan dia minyahu nana mengirim oleh Tuhan di paduan sampai oleh Tuhan koma natotong maleho
doa na sepada. Nama kirim oleh Tuhan, dialah kau di tengah-tengah keluarga oleh Tuhan. Kau mana semua subur kasih oleh Tuhan. Anggil bui, sahat kasih oleh Tuhan. Sesuai dengan waktu, nanti oleh Tuhan. Ajari memahami oleh Tuhan. Nampai duduk sekali, nampai go akan masalah, nampai go akan penderitaan awalnya, baik siang keluarga, baik siang akademangan, baik siang akal sekitar mana oleh Tuhan. Ajari kami oleh Tuhan asa mabengnya roh, ajari kami Tuhan asa totoma pakimu, asa merbubuh kami oleh Tuhan, mengadupi para asa unang hani oleh Tuhan mati, asa unang hani oleh Tuhan marunong. Saluhut oleh Tuhan, nahutan ako kami. Saluhut oleh Tuhan, nahupasitahan oleh Tuhan. Upasahan hani may oleh Tuhan. Saluhut ihoma suri pagmamanunan. Di bagasan Yesus Kristus matanya kami Tuhan. Amin.